Sarabwen tay tikan kanta tayo, isagot tay ti puspuso kararwa ken isip tayo, tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. La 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 la. Isagot tay ti puspuso kararwa ken isip tayo, tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Kakabsat rugyan tayo dati panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ka. Kakabsat da tayo ti templo ti Espiritu Santo, ti Dios agtaeng tayo ken kuana, agtaeng kada tayo, no agtaeng tayo met ken kuana. Ikarigatan tayo adalusan, pasantuan dagiti bagbagi tayo, tigimong tayo, ti pamilya tayo, agdaydayaw tayo ken kuana. Katapno maikarita ang makiranod, iti dati na santuan a panagdaydayaw, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Intay daydayaw ti Diyos, babanti panangkanta tayo ti Gloria. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ito'y dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panag naknakemda, ibunan nagdaka, itanong da pagrubaban da ka daydaya, wenda ka agyaman kamken ka, kapu iti na indaklan adayag mo. Ya iti Dios, iti kangatuan, Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabali namin, ket sika pumia Jesu Kristo, bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan, sika ang mangikat, kadagiti basbas
na kami. Sika manghikat kadagiti basbasul ti lubong awaten kadaytoy arararawin sika situtugaw iti makanawan ti Ama kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika, o Apo, Hesu Kristo, tinasantuan. Siksika, di Apo, siksika, iti kangatuan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, sika ti mangituray ti langit ken daga. Timudem kad asiaasi dagiti dawdawat mi, ket itdem ti kapya kadagiti aldaw mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Iti may basa na adaw, iti umuna libro ni Samuel. Matmaturog ni Samuel, iti santuario ayan ti lakasa ti tulag ti Diyos. Sisesegged pailaing ti silaw sa jay. Inawagan ti Apo ni Samuel. Samuel, Samuel. Addaak ditoy Apo, kinuna ni Samuel, ket nagtaray anapan kini Eli. Adtuyak Apo, tay nayaban na kinunana. Ngem kinuna ni Eli, saan ka ngay nayaban? Agsubli ka iti iddam. Nagsubli nga rod anagidda ni Samuel. Bimangon ti ubing anapan kini Eli, ket kinunana. Adtuyak Apo tay nawagan nak. Ngen insumbat ni Eli, anak ko, saan ka nga inayaban? Agsubli ka iti iddam. Iti may katuadaras, inayaban ti Apo ni Samuel. Bimangon ni Samuel anapan kini Eli, ket kinunana. Adtoyak Apo, ta inayaban nak. Ket nabigbig ni Eli at ti Apo ti mga awag iti ubing. Isut gapuna a kinunana ken kuana. Agsubli ka iti iddam, ket nawagan nakapay kunam. Agsao ka Apo, ta dengdenggen ka. Dengdenggen na ka, toy adipen mo. Nagsubli nga rod ang nagidda ni Samuel. Dimteng ti Apo, ket nagtakder sa ninawagan ni Samuel akas idida mo. Dimakel ni Samuel, adda ti Apo ken kuana, ket imbanag na ti amin nga imbaga ni Samuel. Ti sao ti Apo. Adtuyak o Apo ngagtungpal iti pagayatam. Tuyak ko ako nagtungkal iti pagayatam. Nabayag nga inururay ko ti tulong ti Apo, ket inalingag nak, ket dinengeg na ti asog ko. Insuro nak ngagkanta iti baro a kanta, apagdaydayaw iti Diyos tayo. Dagiti daton ken sagot di mo tarigagayan, di mo kidawen ti daton ang mapuuran. Inikan na ket di tilapayag, tapno mangeg ka, iti kasta kinunak, adtuyak. Tuyak ko ako nagtungkal iti pagayatam.
Adda dagiti bilbilin mo kanyak iti libro ti linteg. Ti panang tungpal iti pagayatam o Diyos, isut ragsak ko, ipapusok dagiti panursurom. At tuyak o ako nagtungpal pagayatam. Iti taripnong dagiti amin na tattaom o Apo, tinaimbag adamag aming isalakan ka inyeg ko. Ammom adyak to agsardeng aming ipaduyak-yak, jak inlimlimed ti damag ti panangisalakan mo. At tuyak o ako nagtungpal pagayatam. Ti maibasa na adaw iti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Agpait ti taraon iti tiyan, ket ti tiyan iti taraon. Pudno dayta, ngem agpadpadadan to abgibusan ti Dios, ta saan nagpaay ti bagi iti moralidad. No diket iti Apo, ket ti Apo agpaay ti bagi. Pinagungar ti Dios ti Apo, ket pagungaren na tayto met babayan ti panakabalin na. Amuyo apaset ti bagi ni Kristo, dagiti bagiyo. Maisinaak kaditi may sa apaset, ti bagi ni Kristo, ket ikamang ko iti bagi, ti managdakdakes, saan ang mabalin, ngem ti siya sinuman ang makikamang iti bagi na ti Apo, may sadanton iti Espiritu. Adaywan nyo ti imoralidad, tamalaksid daytoy, uray anya ti pagbasulan ti tao, saan to makadadael iti bagina. Ngem no makikamalala, makabasul meten iti mismo a bagina. Diyo kadiam mo ati bagiyo ti templo ti Espiritu Santo. Diyo kadiam mo nga agtaeng kada kayo daytoy nga Espiritu nga inted ti Dios. Saan nyo ako kwa ti bagiyo? No diket ko kwa ti Dios. Nangina ti inggatang na kada kayo. Ngarod, aramaten nyo ti bagiyo a pagdayaw ti Dios. Ti sao ti Apo. Ang yaman tayo ti Diyos. Agsao ka o Apo, dumdumngeg to'y adipen mo, at daken ka dagiti sa uama ka, itetiag nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka dagiti sa uama ka, itetiag nanayon na biyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Agtaktak ni Juan ken ti dua kadagiti adalan na, daytoy ti kordero ti Dios kinunana idi makita na alumabas ni Jesus. Nangeg dagiti dua nga adalan ti kinuna ni Juan, ket sinurot da ni Jesus. Idi tumalyaw ni Jesus nakita na ida a sumursurot ken kuana. Anya ti sapsapulen nyo sinaludsod na. Sa dino ti pagtaengam rabay, insong batda, maestro ti kayat asawen ti rabay, umayyo kitaen kinuna ni Jesus kadakwada. Iti kasta nakikuyog da ken Jesus ket nakita dati pagtaengan na. Ngem gapo ta dandanin alas 4 iti malem nakitagos da ken kuana. Ni Andres sa kabsat ni Simon Pedro, ti maysa kadagiti dua anak angeg ti imbaga ni Juan, ket simurot ken Jesus. Sinapol na adagos ni Simon akabsat na ket imbaga na ken kuana, nasarakan mi ti Mesias, kayat na asawen Kristo. Kalpasan na impan na ni Simon iti ayan ni Jesus. Minatmatan ni Jesus ni Simon sana kinuna. Sika ni Simon nga anak ni Juan, managanan kanto ti Cefas, kayat nasa wen, bato wenno Pedro.
kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Naimbag arabi tayo amin, Apo. Nay, good evening. Uyak matisong batyaw. Ada nangag ko nga may isa nga ikukuha na jay radyo. Kunana, kasla pagaangawanda. Iti kano may isa nga pagbaludan. Di may isa nga balod. Idi adag kasapulan ti kidney. Indonar na jay kidney na. Idi adag kasapulan ti ima. Indonar na jay ima na. Di adag kasapulan ti mata. Indonar na mo di mata na. Hindi adag kasapulan ti saka, idonar naman di saka na nakadlaw di warden ko na nay sir, kita ininot ka nga agliblibasan kuna may samot parte ti bagina kano ti aglibasan kuna na. Ti bagi tayo ano ibasar tayo ditoy maikadwa maibasa nagpintas dati pa nang ibaga ni San Pablo kadagiti taga Corinto ti dignidad ti bagi. Kunana pa'y templo na kayo ti Espiritu Santo. Uray no agbasol kunana niya, uray agbasol, uray anya ti pagbasulan ti tao, saan to ang madadael ti bagina. Kita anday tanga dignidad. Uray no kasano ti ba nagbasol ti tao kunana, saan to ang madadael jay bagina. Ngam no agaramid no makikamalala kunana, nakabasol ijay bagina. Inbaga na dito, gaputa, kunana, we are the temple of the Holy Spirit, templo na tayo ti Espiritu Santo, imbaga na ti dignidad, ti tao, nga napasanto, gapukin Kristo, idi na ibunyag kanya tayon. Idi na bunyagan tayon, nasantuan tayo, nagbalin tayo at templo ti Espiritu Santo. Iso nga na, kita di nga dignidad nga inranod na kanya tayo. Kas lalakong kuna tayo dahil bagitay no daduma ka na kang agbibiyagan, Apo, nakauma ti agbiag. Kuna mo dagiti daduma no mamatay ka, hangga pa yung mamatay, nagimas ti agsida ti marunggay, kuna naman. Ngam na umuma tayo, no maawan di respeto iji bagi. Umawan ngamin ti respeto mo ti lubong. No daduma ti paggapuan, ti pagkapsutan ti bagi, iso dayay maawan ti respeto tayo iti bagi tayo. Dahil ti may sa akamalita no daduma, maawan di respeto tayo iti bagi tayo, malipatan tayo, nga templo na tayo ti Espiritu Santo. Isugarod no daduma ka, no agari di pungtot mo, agari di rurod mo, agari di guram, agari aminan, agraman imon mo, uray bagina, no daduma mabalim ay hamo mapuutan dangram. Ngamhaan ko mga kasjay, ti bagbaga na dito, itapaya ko nana, datayo, ti templo, ti Espiritu Santo. Nagpintas na giti maibasa tayo. Ito Ebanghelyo tayo, kunana, sa dinno ti pagtaengam, kunada kini Apo Jesus. Sa dinno ti pagtaengam, kunada, umayo kitaan. Apanda kinita di pagtaengan, ngam literal nga balay dayjay. Ngam no kitaan tayo di pagtaengan nga ibagbaga na agingga nga nakita na ni Simon kunana Simon may sakan to a bato. Bato kunana the rock Peter isugarod nga ni Pedro, in above this rock I will build my church. Katong no kitaan tayon haan laengan nga pagtaenganen nga di balay anya ti pagtaengan ni Apo Dios daytoy simbaan tayo kunana I will build my church. In which anya naganan, where is this church? Daytoy kadi above this rock I will build my church. No, haan nga daytoy nga building daytoy. Ngam ti simbaan nga ibagbaga na sikaken siak datayo nga nabon yagan. Isungarod nga agtaeng kanya tayo, agtaeng tayo met iti Dios. Magbasbasol kami Apo, isugarod nga adda konpisar, adda misa, adda dagiti aramiden tayo, pangdaldalos, uray pay no narugit, iraman na adalusan, napasanto tayon. Iso nga uray na kayo, kasla no kitaan tayo tibagbagitay no dadumang no scrupulous di jay panagpampanunot tayo ka, no nakabasol tayong ka, awanan ti mama ay tay ti imatang ni Apo Dios. Awan ti dignidad tayo, iti imatang ni Apo Dios. Before nga imay ni Kristo, awan mama ay ti tao, iti imatang ni Apo Dios.
ngam idi napasantunan, idi imayon na ibunyag kanya tayon, nagbalin tayo at templo ti Espiritu Santo. Agbasbasol kang nimat apo, uwan. Dahito nga simbaan na datayo, si kakinsyak. And this is the church we love. Composed of saints and sinners, at dadagiti na santo, at dadagiti kasasantuan, at dama agin sa santo, dagiti feeling lamangkin ni Apo Diyos, uray haam magayam, ay kadagiti kadelikadwan, agin sa santo, feeling nakasasidag kin ni Apo Diyos, dagiti kaadaywan kin ni Apo Diyos. At dagiti managbasol, ngam ti gaputa na pasanto tayo, gaputa si kayo kinsiyak, ti dignidad ti bagi tayo, na santo, napasanto tayon, adda kanya tayon. Pinadas mi na pan nagbisikleta tata ijay daligan. Napana kun ijay ngam lugan ken motor. Diyak ama pasangatan nagluumaga gasampay mo nagdakkel ta Espiritu Santo nagtaeng kanya kata butyogak garod. Idi pasalugan. Kunak kadagiti kakadwak, adu pay la mabalintay nga obraan, adu pay la ti mabalintayo nga trabahuan, adu pay ti mabalintayo nga ay-ayamon. Inukukod ko adata bisikleta nga impasalog ken impasangat tapaya kabubuteng may kinukasta mga agsalog ni. Kano na idurbab ka na minsan ijayan, dapay pidwam no natukkol na tengged mo. Kasi di jay kunak, kayak nga ta, ngam di respeto iji bagi, hansa nga respeto kanyak di buteng, di buteng ko nga may karanukon, ngam masapol nga may respeto. Hamo mabalin nga irisgo, di bagim, iti sa bali dagiti laeng ka kasi nga banbanag, taapaya, no nadisgrasya ka, kasano di trabaho, no adda pamilyam, kasano di pamilyam, no adda obligasyon mo, kasano ka nga rod, kendeta respeto mo dita bagim. Alam, mabaling kamot nga, uminom basit, agrag-ragsak basit, mangan basit, ay baliktad din tayo, mangan dakkel. Ngam isaki mo maulaang adi bagim, ta adu pay maulaang ti trabahoon tayo haan. Respeto maula ti bagi na dyan, panangisakit. Kanya ti panang respeto ti bagitap no makapagtrabaho, maturog mga nasayaat, agina na. Ano daduma ka, di tayo masango ti aginanan, trabaho tayo nga trabaho, awam mo tigundaway mo, agrelax kinta pamilya mo, mga mangliwliwa di bagbagi mo, ipagarup tayo ka, trabaho tayo nga trabaho, hantay mo may salakan ti lubong, uwan, aramidan tayo amin nga kabailan tayo agtrabaho, nga masapol nga adda respeto, adda dignidad da ti bagi, isogarod nga masapol mati, inana, isogarod nga maikapito nga aldaw kapanagi, nana. May santo nga pagbababaw yan, dagiti sobra gaget na, into no ag-retire da, into no ag-kapsot da, tinto pagbababaw yan da, diyak pa'y napasyar ti Pilipinas. Ayan na ti kwarta, ada kwarta mo nag-retire akon, ingka agpasyar, diyak ka ba ulanan? Di ka mo maiturad ti agpasyaran iso nga dayta, senior citizen dayta discount yo. Kasla awang ganas ko nga manguray kanyak apaya. Ada discount mo nga aglugan, masulsulit ka mo nga rumwar, ada discount mo nga mangan, maiparit mo aminan, ada discount mo nga mapanag-buyat sine, di ka mo mauawatan tagtultuleng kamot. Nya pay ganas mo ag-discount. Ada discount mo agas, ay uray awan nga tamo ti libre nga agas kanya kon basta jak nga agagas. Han nga di jati kung kunana, okay di makatulong. Ngam ti kaya na nga ibaga, may santo nga pagbababawian tayo, no lumakay bumakat tayo, di haan tayo nga rinespeto di bagi tayo, in-overwork tayo, nagagat tayo launay, awam mo respeto iji bagi, ay kaagrararek kanto, agkakapsot kanto, papanan nanto. Anya ti ibagbaga na dito kakabsat. Da tayo, si kayo kensyak, adda dignidad tayo, nga naimaldit, nairaman tayo iti bagi ni Kristo. Kano nasaya at day ti bagim, no natarakan nga nasaya at day ta bagim, makapagserbi ka met anya ti kunana dito may kadwa nga maibasa niya. Nangina ti inggatang nakadatayo, biyag na ti inggatang ni Kristo. Ngarod aramatin nyo ti bagiyo apagdaydayaw iti Diyos. Nagmayat imbagana ni aramatin nyo ti bagiyo apagdaydayaw iti Diyos. Nakabisbisi ka, trabaho mo amin, nalipatan mo ni Apo Diyos, business mo amin, na kayo nga mahilig, awang problema dayta, ngam no awang matay mo para kini Apo Diyos, ti panagkit-kitam ti lubungon kasanikwan, ay sos.
Dayto yung tata, dayto simbaan mo. Si kayo kinsiyak, datayo ti simbaan nga pinatader na datayo ti bagini. We are the temple of the Holy Spirit. Imagine nyo bagim. Maririinam ka nga templo na kati Espiritu Santo, wano very kawaw. Amoy ti sa nga kawaw. Oh! Amoy ti kawaw, diti awan pulos nagyan na. No awan, padasin nyo. Uri siya, aspadi ko na, I have to accept no daduma. Nga no, marinak di jay, agdray di jay na espirituan nga panagbiag ko. Kasla kawaw. Kasla awan meaning na tibiyag ko. Kasla awan ti papapanan na. Santula agbalin nga naubugan, no, adda ni Apoy Isusan. Santula mamarinam nga lumang to di jay biyagan, no, adda ni Apoy Isus. Padasin nyo. No mapadpadasan nyo di jay emptiness ko na di jay wano daytay inya na ganan dry spiritual dryness ko na di jay no maararamid da jay no daduma kasla tila pa nagkitkita tay tilubong ka dagitasan sa nikwa relationship tayo ka haan nga napudno titong galmay sa no han mo kayat nahan nakakayat hamo magkayat awan daytay pure love na awan ti trust ijo unag ti pamilya. Awan ti napudpud no nga panagkaykay sa talag ije pamilya kawaw deje biag empty very nya talaga nga dry empty deje pay biag tayo kayso daytoy kunana daytoy biag tayo aramatin nyo nga rod apag daydayaw iti Dios. Kaano when was the last time nga inaramat mo tabagim ta biag mo nga pagdaydayaw kini Apo Dios? Nga aramatom nga nasaya at di trabaho para kini Apo Diyos. No, di aramidam ka makatulong ka dagiti tattao, ala para kini Apo Diyos. No, saya atom ti relasyon mo, iji pamilyam, iji gimong mo, ala pagdaydayaw kini Apo Diyos. Nalangto nga panagbiag. Ngam na tila pampanunutom ka bagbagim, ana kumitaam, awan ti meaning na ti panakilangan mo ti kaarubam ay dry. Natikag nga panagbiag. Dito yun kunana, nagpintas pa'y, kas ano tap na agbalin, nga dito biag tayo agbalin nga templo ni Apo Jesus. Diyo mo na nga maibasa. Malagip yun ni Samuel. Maturog ni Samuel kunana, Samuel kunana, adtuyak Apo. Napankin ni Eli. Kunana, ay ayaban nak dadtuyak kunana kin ni Eli, hangka inayaban ing kamaturog. Samuel kuna namanen, dadtuyak Apo. Kuna namanen, hangka inayaban ka maturog. Napanmanen, Samuel, dadtuyak Apo. Amon ni Eli, nga ni Samuel awagan ti Diyos. Anya ti kunana, no awagan na kay pa'y maminsan kunana, adtuyak Apo kunam dumdumngag toy adipen mo. May sa kadagiti most of my favorite prayers. No agadurarak, no daytoy mapanak agtugaw nga may sa isangwanan na anyat ibagak, speak Lord, your servant is listening. Itad mula di oras mo kanya na, speak Lord, your servant is listening. Adtuyak Apo dumdumngag toy adipen mo. When you pray alone, nagkararag tayo nga madada tayo, haan nga di sumanao, haan nga di tayo, di pala nabannog tangiwat mo nga sumanao, aya. Ngurita panunot mo, haan nga, ado ti ibaga na, mapangkalakan niya na, adtuyak Apo, dumdumngag to'y adipen mo. Tapno agbalin nga, nalangto, dahi na espirituan nga panagbiag tayo. Tano na pang ka nagkararagan, nagadot intensyon mo, alay, tumanabtaban, iyayan, nakadado, di pa'y mauwatan ni Apo Diyos intensyon mo, may sala ang timabalim mo nga ibaga, tapno lumangto, anya dahi, adtuyak Apo, dumdumngag to'y adipen mo. Then umay ito isunan. The Espiritu Santo agsao kada tayo. No talaga nga naunag da jay relasyon mo kanya na agsao anya ti ibaga na king ka. Nagado. Uwan kakabsat, iti panagbiag tayo. Uray no kuna tayo nga managbasol tayo. Uray kuna tayo nga managbasol tilubong tayo. Kabaliktadan na templo na tayo latta ti Espiritu Santo. Uray pa'y maupupay tayo, uray pa'y umadayo tayo keng kuana, kabaliktadan na, ti Diyos di na tayo pulos baybayan. Kano di awan no kaawaw di kaunggan tayo, tapno agbaling nga lumang to, agkamang tayo laking kuana, inyat ibaga tayo, dumdumngag to'y adipen mo.
Pakabiro kam kini Apo Isos, kunada kini Apo Isos, sa dinot pagtaengam. Iti unag da iti simbaan tayo nga aircon nga napintas. Uwan, masarakam iti mabalingkan umay kaagkararak externally. External day jay, no umay kadto external day jay. Ngam no ko damagam sa dinot pagtaengam ko na kini Apo Isos, awang kumasabali ano hang nga ditoy. Agtataeng ko man ni Apo Isos aditoy. Puso tayo. Ito'y kung makaunggan tayo, mariri na tayo nga adda ni Apo Isos. Lakalbitam man ta, kaabay mo, agtaeng ni Apo Isos king kala kita man. Kawan sama, nagriga mat. Da tayo kung ano ko magkasadin no, tipagtaengam Apo. Hantay ko mga salud-sudanan. Nupudpud no, na relasyon tayo, agtataeng ko madtoy. Ngan no mabigbig mo nga dani Apo Isos king ka, maited mo ti respeto ti sa dinuman. Ngan mabigbig mo nga dani Apo Isos king ka, maited mo ti ayat iti sabali nga kaarubam. Ngan mabigbig mo nga dani Apo Isos king ka, kayam ti agpakumbaba iti gimong ti kaarubam. Ngam no kawaw ditoy, no awan ni Apo Isos ditoy, narigat tayo nga makita ti kinasaya at ti sabali. Hantay maited ti respeto ayat ken kinapakumbaba. Nga laiyawid yun ni Apo Isos, di pagtaengan nyo, templo ti Espiritu Santo, ti puso ti tunggal may sakada tayo, pagbalinan tayo nga templo ti Espiritu Santo, no agkurang pay, no sumangput kayo, ikidamyo tama tayo, no kurang lat tayo inspirasyon na, idepom amin cellphone kada TV man niya ti ibagam, at tuyak Apo dumdum ngagtoy, adipon mo kararag ni Samuel dejay, at tuyak Apo dumdum ngagtoy, adipon mo, na maaramid tayo data akanayon, awan dua-dua templo na tayo ti Espiritu Santo. Ipaduyak-yak tayo ti mamati-ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapu sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilan sa iti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas, mamati akmet ti iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Intay umararaw iti managayat nga ama, imbaon na ti kakaisuna nga anak na, tapno isalakan na tayo iti basol. Dawaten tayo amang ibaon kadagiti tattao amang itultuloy iti misyon ni Apo Hesus a Kristo. Ket tulungan na tayo amang tungpal kadagiti pagrebengan tayo kas na Kristiyanwan agimong iti tunggal panggep ko na tayo. Dios a managayat denggen nakamkadi. Diyos managayat dinggen nakamkadi. Inturong ni Juan Mamunyag dagiti adalan na ken Jesus, dawaten tayo tinaimbag a pastor tapno tarabayen ken bendisyonan na ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo, papadi ken amin a misyonero, itinda panangidalan kadagiti tattao nga agturong ken Kristo, dawaten tayo ti Apo. Diyos sa managayat dinggen nakamkadi.
Nanaganan ni Simon iti kay Cepas wenno batu. Dawaten tayo tapno umadu dagiti ayaban ti Apo ang mangidaulo ti gimong tayo nga addaan na tibker a prinsipyo na Kristyanuan ang manunot ken naayat nga agserbi iti kinapudno para iti panagduras ken panagbalbaliw ti pagilyan tayo dawaten tayo iti Apo. Diyos sa managayat, dingin na kamkadi. Dagiti agtutubo iti namnama iti simbaan ken kagimungan tayo. Idawdawatan tayo dagiti agtutubo ditoy lugar tayo ken iti sangalubungan. Tapno umado ti siayat ang mga klon iti awag ti Apo. Dawaten tayo iti Apo. Diyos sa managayat, dingin na kamkadi. Nakidagos dagiti adalan ni Jesus para kadagiti may dadanes kaputi pan nakaitugtuggod. Tapno makasarak da kadagiti naasi amang pasangbay ken mangtulong kadakwada. Dawaten tayo ti Apo. Diyos sa managayat, dingin na kamkadi. Agpaay kada tayo amin, tapno iti intay panagsurot ken ni Apo Jesus, maited tay kuma iti amin at maited tay ti amin at talugading tayo, para iti pakabuklan iti na Kristyanuan agimong, dawaten tayo iti Apo. Diyos sa managayat, dingin na kamkadi. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Diyos sa managayat denggan na kamkadi. Ado ama tinagkurangan mi iti income panang surot ken ka ket adu pay laeng ti pagkamtudan mi. Patgam dagitoy nga araw mi ket ikanunong na kami ken Apo Hesus sa Kristo nga anak mo. Dawatin mi daytoy gapu met laeng itinagan na. Amen. Amin, o Apo, nga insagot mo, nam ay kenrigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikarian, nga umawat ibagi ken daram. Bunga ti bannog ken linget mi, idatun mi taltar anapnuan sudi, amin aragsak ladingit mi, ikaysa miken ka, o Diyos nga Apo mi. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Yapo awatin na kumadagitoy daton kadagita imam, Ket may paay pakaydayawan ken pakaygloriaan tinagan na ken kasamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi Apo tay paay mo kuma tamasansan kami kat makapudno kami a makiranod kadagitoy a misteryo. Tangamin tunggal maaramid dayti a sakripisyo maipaay dagiti bunga ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Andadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May karigit rumbeng. Pudno unay a maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo bi. Ta iso gapo ti panangaasi na iti tao ana igamer iti damka kinayat na tinagpakumbaba pinayanak iti berhen nga ina ket babaen ti panagtutuok na inispal na kami iti patay nga awan tungpal na ket babaen ti panagungar na imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparswan. Ti langit ken daga, napnuday ti pakaidayawan. Husana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo, husana ti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto, dawatin mingarod, ti paay mo ta Espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, inakamin salakan si kananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti impaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami makirano di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amaikari kam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na.
Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kadatayo. Amami ngadat sa dilangit, madaidayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinaken mo, dito'y daga akas sa dilangit. Iddem kadakam taldaw ito'y, tikanen mi, ti patinayon nga daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kam kitidakes. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukam tituray, ti panakabalin kindayaw, ti agnanayon ni dinto agsarday. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit Iti napakumbaba, kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagitibas basol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagitibas basol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagitibas basol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo an ayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, anti may sala nga sa umo paimbag tundi kararwa. Aginayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Tikatan-o kan ngayat, nga ipakita ti tao. Isut panangited na, tibiyag na, para kadagiti gagayem na. Aginayat kayo, daytoy tibilin ko, kas
nagayat ko kada kayo da kayo iti gagayem ko no tungpalen nyo dibilin ko saanen nga adipen tiyawag ko taimpa kamuk tiamat kada kayo agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo saan na da kayo nang pili kanyat no di ket siya tinang pili kada kayo tinutukan kayo ngagbunga itiado ket manayon kuma tibungayo agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Kumararag tayo. Apo iburay mo kadkadakam ti Espiritu ti ayat mo, tapno da kami apinakan mo iti maysa at tinapay. Sangsang kamaysa kam kumamet iti panagserbi mikan ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Nembagarabi tayo amin, Apo. Agyaman tay kinagragsak tay ti amina paraburna biag na ketinted na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay kay sa tisidong na amang ibunan na itinay